Armanda Berta dos Santos hato'o asuntu ne'e iha entrevista ho jornalista GMN iha salaun Ministériu Solidariedade Sosiál Inkluzaun Caicoli, Dili, semana ne'e. Armanda Berta hateten, semana oin pagamentu subsídiu ba família ne'e sei hala'o dala ida iha munisípiu 12, inklui RAEOA, hafoin suku sira fahe nia oráriu ba kada aldeia. Governante ne'e husu ba ekipa pagamentu sira ne'ebé tun direta iha terrenu atu hala'o servisu ho di'ak no pasiénsia hodi atende komunidade ho oin midar, nune'e benefisiáriu sira simu ho kontente. Subsídiu dolar 100 ba benefisiáriu sira-ne'e ba fulan Abríl nian, no governu sei haree orsamentu ba fulan Maiu nian, no iha posibilidade atu simu fulan rua dala ida. Semana oin ha'u labele temi data fiksu tanba be parte ne'e servisu hela, mas finál ohin, semana oin ne'e bele iha pagamentu. Ohin dadeer-saan ne'e iha 310 mil ne'ebé ohin iha, maibé dadus husi estatál mai iha MSS, ida-ne'e se karik mak iha mudansa ruma, mas ita sei ajusta nafatin kona-ba dadus sira. Depois sei koordena ho autoridade sira para atu bele haree to'ok, halo nu'usá para atu bele to'o ba iha ne'ebá, para fasilita para atu bele iha situasaun ida implementasaun para atu labele atrazu iha ne'ebá. Tanba durante ida-ne'e povu hein hela, bele ko'alia, hatete katak oinsá mak governu ko'alia hela seidauk, maibé tanba ida-ne'e maka ami sei iha hela tékniku servisu ne'e semana oin ne'e para ita bele halo ona implementasaun pagamentu ne'e. Embaixada Austrália iha Timor-Leste mós fahe ona materiál ijiene ba Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun atu fasilita ekipa ne'ebé sei hala'o pagamentu ba apoiu monetáriu iha suku 452 iha Timor-Leste. Nu'udar embaixadór Austrália nian, ha'u kontente tebes bele partisipa iha programa ida-ne'e. Austrália sei fó apoiu teknikál, ekipamentu, treinamentu no polítika atu suporta programa ida-ne'e. Por ezemplu, iha ekipamentus ne'ebé pakota ijiene, ne'ebé wainhira implementa polítika ne'e, bele uza distánsia fizikál. No bele halo, implementa projetu ida-ne'e no proteje nia an husi coronavirus. Pagamentu ne'e ekipa task force husi governu sei servisu hamutuk ho autoridade lokál sira iha suku 452. Almeida dos Santos, Maxi Fraga, GMN.